Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn mbuo ih hnoi aengx daaih juangc jienv mangc Ging-Sou orqc. Ih hnoi mbuo aengx oix mangc taux Tin Deic Douh 42 zaang yiem naaiv 14 yiemc mingh orqc. Tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo hoqc ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Yiem naaiv 14 mingh taux 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Yosepv aengx dau, Za'gengh hnangv yie gorngv nor, meih mbuo daaih zaah deic-bung hnangv. Yie hnangv naaiv nor seix meih mbuo, yie ziangv jienv Faalo Hungh nyei maengc houv waac. Cuotv liuz meih mbuo nyei youz-laai daaih taux naaiv, meih mbuo maiv duqv cuotv naaiv norm dorngx. Bun dauh nzuonx mingh dorh meih mbuo nyei youz-laai daaih. Zengc njiec naaiv deix yie wuonx jienv, zuov taux yie mbuo hiuv duqv meih mbuo nyei waac za'gengh zien fai maiv zien. Se gorngv meih mbuo nyei waac maiv zien, yie ziouc hiuv duqv dingc, ndongc yie hiuv duqv Faalo Hungh ziangh jienv nor, meih mbuo za'gengh daaih zaah deic-bung hnangv. Yosepv oix buangh ninh nyei youz-laai, weic zuqc naaiv deix gorx se maiv juangc maa. Mv baac Mben^yaa^min se benx ninh nyei cien youz. Ninh oix buangh ninh nyei youz. Naaiv se benx Yosepv nyei za'eix. Ninh cingx daaih hnangv naaiv nor zoux. Mbuo aengx mangc 17 yiemc. Gorngv liuz, Yosepv zorqv ninh mbuo dorh mingh wuonx jienv loh buo hnoi. Mbuo buatc Yosepv zorqv ninh mbuo mingh wuonx jienv loh buo hnoi. Ninh nyei gorx mbuo haiz naaiv se maiv nangc longx aqv. Ninh mbuo oix hiuv maaih haaix nyungc cuotv daaih. 18 yiemc. Taux da'faam hnoi, Yosepv gorngv mbuox ninh gorx mbuo, Yie se zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih mbuo ziux yie nyei waac zoux, meih mbuo ziouc duqv meih mbuo nyei maengc cuotv. Naaiv deix waac m'nziex zoux bun ninh nyei gorx mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se Yosepv. Wuov zanc cuotv liuz Yaakopv nyei hmuangv doic, daaih zuqc maaih ganh dauh mienh hiuv duqv Tin-Hungh caux jienv nyei. Ninh mbuo hiuv duqv mingh lorz Ziouv se oix zuqc ziec ga'naaiv bun Ziouv. Maiv gunv hnangv haaix nor, naaiv deix jauv-louc ninh mbuo se maiv hietv hnyouv, m'nziex zoux bun mbuo laaic duqv hnangv. Maiv gunv hnangv haaix, ninh se zoux Ziouv nyei zorng-zengx. Yosepv maiv guangc ziangh hoc ninh zoux zorng-zengx bun Tin-Hungh. Ninh zanc-zanc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ninh nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv ninh nyei maengc. Yosepv gorngv nyei waac zoux bun hiuv duqv ninh se gamh nziex yaac taaih Tin-Hungh. Naaiv deix jauv se haih orn duqv ninh nyei gorx mbuo nyei hnyouv, yaac bun ninh mbuo sienx gorngv Yosepv oix baengh fim nyei zoux longx bun ninh mbuo. 19 taux 20 yiemc. Meih mbuo za'gengh hnyouv zaqc nyei mienh nor, oix zuqc bun dauh wuonx jienv naaiv loh. Wuov deix dorh mbiauh nzuonx bun yiem biauv ngorc hnaangx nyei hmuangv doic nyanc. Mv baac meih mbuo oix zuqc dorh meih mbuo nyei youz-laai daaih yie naaiv. Hnangv naaiv ziouc bun cing meih mbuo nyei waac se zien. Meih mbuo yaac maiv zuqc daic. Ninh mbuo ziouc laengz ei jienv zoux. Naaiv deix m'jangc dorn maaih dauh baav zungv gauh gox 50 hnyangx aqv. Ih zanc ninh mbuo buangh nyei sic gengh haiz hniev haic bun ninh mbuo. Ninh mbuo oix zuqc buangh maiv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo gamh nziex wuov deix maiv hiuv duqv ninh dengh dengh zoux haaix nyungc. Yosepv da'eix seix wuov deix mangc gaax wuov deix gorngv-baeqc nyei fai? Mv baac dongh Yosepv oix seix nyei se daaih dieh nzunc oix wuov deix dorh jienv ninh nyei youz daaih. 21 yiemc, laanh gorngv mbuox laanh, Zinh ndaangc mbuo zoux doqc mbuo nyei youz, wuov zanc mbuo buatc ninh ndongc haaix kouv, ninh njiec qaqv tov mbuo, mbuo yaac maiv muangx. Weic naaiv mbuo ih zanc cingx buangh zuqc naaiv deix sic. Buatc taux Yosepv nyei gorx mbuo longc Hipv^lu waac. Yosepv muangx duqv bieqc hnyouv nyei mv baac haaix zanc caux Yosepv gorngv waac se oix zuqc maaih mienh faan. Maiv zuqc longc mienh faan duqv nyei mv baac ninh zoux daaih hnangv I^yipv Mienh nor. Ninh nyei gorx mbuo deng deng gorngv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. 22 yiemc, Lu^mben gorngv, Yie baav meih mbuo maiv dungx zoux hoic wuov dauh dorn, mv baac meih mbuo maiv muangx. Ih zanc laaix daix ninh, mbuo cingx daaih oix zuqc siouc zuiz ndongc naaiv kouv. Ninh mbuo haiz cuotv daaih naaiv deix sic se hnangv Tin-Hungh seng-win ninh mbuo nor, weic zuqc jiex daaih ninh mbuo zoux hoic Yosepv kouv haic. Yosepv ndongc haaix tov ninh mbuo mv baac ninh mbuo yaac maiv korv-lienh yietc deix. Ninh mbuo zoux duqv Yosepv gengh ba'laqc doqc jiex ndaangc. Ninh mbuo hnamv gorngv ih zanc daaih Tin-Hungh aengx zoux bun ninh mbuo mv bei. Mbuo aengx mangc zorqv jienv Si^me^on, 23 taux 24 yiemc. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Yosepv mengh baeqc ninh mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc ninh haaix zanc caux ninh mbuo gorngv waac maaih mienh tengx faan. Yosepv haiz naaiv deix waac, ninh ziouc cuotv mingh nyiemv. Nyiemv liuz ninh aengx bieqc mingh caux ninh mbuo gorngv waac, yaac zorqv Si^me^on cuotv daaih, dorng jienv ninh mbuo ndoh jienv aqv. Ninh nyei gorx mbuo gorngv ih zanc laaix daix Yosepv ninh mbuo cingx daaih oix zuqc siouc zuiz ndongc naaiv kouv. Ninh mbuo gengh goiv hnyouv mi'aqv. Yosepv haiz nzengc nyungc-nyungc, ninh hnyouv mun haic, haiz oix yangh jienv jauv mingh lorz wuov deix. Liuz yietc nzunc qam dauh, yaac heuc wuov deix zoux gorx. Mv baac ninh maiv gaamv duqv hnangv naaic nor zoux weic zuqc Mben^yaa^min maiv duqv yiem naaic. Ninh aengx seix wuov deix nyei hnyouv, ninh mbuo oix zuqc bun yietc dauh yiem jienv. Si^me^on oix zuqc yiem naaic. Yosepv haiz hnyouv mun gau siangx nyiemv nyei. Yosepv mingh nzaaux hmien liuz, aengx nzuonx daaih lorz ninh mbuo, zoux daaih hnangv jangx maiv maaih haaix nyungc cuotv daaih nor. 25 yiemc Ging-Sou aengx gorngv, Yosepv heuc mienh zorqv mbiauh dapv buangv ninh gorx mbuo nyei mbuoqc, aengx zorqv gorqv-mienh maaiz mbiauh nyei nyaanh dapv gorqv-mienh nyei mbuoqc nzuih, aengx tengx ninh mbuo liuc leiz ndaamv-jauv nyanc nyei bienh fuix bun ninh mbuo. Mienh ziouc ei jienv ninh nyei waac zoux. Yosepv maiv haih zipv ninh gorx mbuo nyei nyaanh. Hnangv naaic ninh bun maaiz mbiauh nyei nyaanh nzuonx ninh nyei gorx mbuo. Maiv daan bun nyaanh hnangv, mv baac aengx bun yiem ndaamv-jauv nyanc nyei bienh fuix ninh mbuo caux jienv nzuonx. Mbuo aengx mangc nduov dauh gorx nzuonx biauv. 26 taux 28 yiemc. Yosepv nyei gorx mbuo mbenc ziangx bun lorh tor jienv mbiauh ziouc cuotv jauv nzuonx. Wuov muonz taux ninh mbuo hitv nyei dorngx, maaih dauh koi ninh nyei mbuoqc, oix zorqv deix mbiauh uix lorh, yaac buatc maaih mbiauh nyei nyaanh yiem wuov mbuoqc nzuih. Ninh gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic, Yie nyei nyaanh ninh mbuo aengx bun nzuonx daaih aeqv, yiem naaiv yie nyei mbuoqc nzuih. Ninh mbuo haiz hnyouv waaic nzengc. Meih mangc yie, yie mangc meih, sin zinx jienv gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux bun mbuo mv bei? Ninh mbuo haiz naaiv se Tin-Hungh siemv ninh mbuo. Naaiv deix mienh duqv nyaanh nzuonx, ninh mbuo haiz naaiv se maiv zeiz longx nyei jauv aqv. Ninh mbuo haiz ninh mbuo buangh yiem I^yipv Deic-Bung nyei jauv-louc se ciouv haic. Naaiv zoux bun hoc nqaang hingv aengx maaih sic cuotv daaih camv haic. Ninh mbuo maiv oix gaanv jienv mingh I^yipv aqv. Naaic dauh m'jangc dorn haih gorngv duqv ninh mbuo zoux zaqc nimc nyaanh. Ninh mbuo maiv oix zuqc wuov dauh zoux hoic ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc nzuonx biauv, aengx hnamv jienv, se gorngv ninh mbuo aengx mingh nzunc I^yipv Deic-Bung nor, oix dorh jienv naaic deix nyaanh nzuonx mingh bun. 29 taux 34 yiemc. Nzuonx taux Kaa^naa^an Deic-Bung, ninh mbuo nyei die, Yaakopv wuov. Ninh mbuo zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv nzengc ninh mbuo buangh nyei sic bun ninh muangx. Ninh mbuo gorngv, Wuov norm deic-bung nyei Ziouv gorngv ciouv nyei bun yie mbuo, hnangv yie mbuo zoux zaah deic-bung nyei mienh. Yie mbuo dau, Yie mbuo maiv zeiz daaih zaah deic-bung. Yie mbuo se hnyouv zaqc nyei mienh. Yietc zungv maaih 12 muoz-dorn juangc dauh die. Maaih dauh youz maiv yiem aqv. Youh laai corc caux ninh nyei die yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Wuov norm deic-bung nyei Ziouv gorngv, Yie hnangv naaiv nor zoux seix mangc gaax meih mbuo za'gengh hnyouv zaqc fai maiv zaqc. Meih mbuo oix zuqc bun dauh caux yie yiem naaiv. Wuov deix dorh mbiauh nzuonx mingh bun ngorc hnaangx nyei hmuangv doic nyanc. Oix zuqc dorh meih mbuo nyei youh laai daaih bun yie mangc. Yie ziouc hiuv duqv meih mbuo hnyouv zaqc nyei mienh, maiv zeiz daaih zaah deic-bung. Yie ziouc bungx meih mbuo nyei gorx bun meih mbuo. Meih mbuo yiem naaiv deic-bung zoux saeng-eix yaac duqv nyei. Oix zuqc jangx jienv ninh mbuo bun Si^me^on yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei, mv baac wuov deix se dorh jienv mbiauh nzuonx biauv bun Yaakopv mbuo, bun Mben^yaa^min mbuo, bun ninh fu'jueiv mbuo hmuangv doic la'haaix nyanc. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 35 yiemc. Ninh mbuo dox mbiauh cuotv wuov zanc, gorqv-mienh buatc gorqv-mienh nyei nyaanh beu yiem wuov mbiauh mbuoqc gu'nyuoz. Ninh mbuo caux ninh mbuo nyei die buatc nyaanh beu, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo hnamv daaih naaiv se benx guv guaix nyei za'eix aqv. Haeqv zuqc ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. 36 yiemc. Ninh mbuo nyei die, Yaakopv, gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zoux bun yie nyei fu'jueiv maiv zengc yietc dauh. Maiv maaih Yosepv aqv, yaac maiv maaih Si^me^on. Ih zanc meih mbuo aengx oix dorh Mben^yaa^min mingh. Haaix nyungc sic yaac kungx hoic yie diev hnangv. Gengh korv-lienh haic Yaakopv aqv. Zinh ndaangc jiex daaih ninh se guv guaix haic yaac maiv duqv zoux maaih sienx fim nyei mienh. Nqa'haav ninh manc-manc hlo jienv faaux, ninh maiv duqv ceng-hlo. Mv baac ninh se mangc haaix nyungc mingh waaic wuov bung. Ninh gorngv, Naaiv deix yietc zungv se maiv longx bun yie. Yaakopv nyei dorn, Yosepv, maiv hnangv naaiv nor gorngv. Mv baac Yaakopv gorngv, Yosepv gorngv nyei se hnangv nqa'haav ziex hnyangx jiex mingh Baulo gorngv nyei nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Yiem wuov Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc. Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Fi^lipv^poi 1 zaang 6 yiemc. Mbuo aengx mangc 37 taux 38 yiemc. Lu^mben gorngv mbuox ninh nyei die, Se gorngv yie maiv duqv dorh Mben^yaa^min nzuonx daaih bun meih, meih gunv zorqv yie nyei i dauh dorn daix guangc duqv nyei. Gunv bun yie goux Mben^yaa^min, yie aengx dorh ninh nzuonx daaih bun meih. Mv baac Yaakopv gorngv, Yie ndongc haaix zungv maiv bun yie nyei dorn caux meih mbuo mingh. Ninh nyei gorx daix mi'aqv. Kungx zengc ninh ganh hnangv. Gamh nziex ndaamv-jauv buangh zuqc haaix nyungc sic hoic ninh, meih mbuo ziouc bun yie ong-nqorngv-baeqc nzauh duqv daic nyei. Mbuo buatc Yaakopv nyei maengc maaih Mben^yaa^min. Yosepv se dongh ninh hnamv haic wuov dauh dorn, weic zuqc ninh hnamv haic Laasen. Yosepv se zoux Laasen nyei dorn-hlo. Ih zanc Yosepv maiv yiem aqv. Naaiv se zoux bun ninh haiz nzauh haic. Ih zanc ninh maiv hiuv duqv gorngv, se gorngv aengx bun Laasen nyei dorn, Mben^yaa^min, caux ninh nyei gorx mbuo mingh nor, maiv hiuv duqv haih maaih haaix nyungc cuotv daaih. Ninh haiz yiem duqv se weic maaih Mben^yaa^min yungz jienv ninh nyei hnyouv hnangv. Mben^yaa^min se zoux ninh nyei mbiaauc maengx nyei dorn. Ninh se zoux Yaakopv nyei biaav-mbiaac. Yaakopv haiz kaux duqv ninh, naaiv se dongh ninh zoux jiex daaih maiv mbu'ziex hnyangx. Hnangv naaic, Yosepv gorngv ninh maiv haih bun Mben^yaa^min mingh I^yipv Deic-Bung. Naaiv douc ziangh hoc Si^me^on yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei loh. Mbuo aengx mangc taux Tin Deic Douh 43 zaang borqv jienv mingh. Weic zuqc domh huaang domh ngorc gunv zoux gunv hniev jienv faaux, Yaakopv nyei dorn zunc nyei die aapv jienv mingh I^yipv Deic-Bung. Naaiv nzunc dorh jienv Mben^yaa^min mingh. Ninh mbuo aengx duqv buangh nzunc Yosepv, yaac dorh jienv Mben^yaa^min mingh buangh Yosepv. Ih zanc Yosepv corc maiv gaengh bun ninh nyei gorx mbuo hiuv duqv ninh. Naaiv zaang se benx yietc zaang zoux bun buatc maaih a'hneiv haic nyei jauv-louc yiem Tin Deic Douh. Mben^yaa^min caux Yosepv duqv buangh doic. Naaiv gengh benx a'hneiv haic nyei sic, zoux bun ninh mbuo oix zuqc mingh I^yipv Deic-Bung se weic zuqc domh huaang domh ngorc nyei jauv. Se gorngv maiv maaih domh huaang domh ngorc nor, yie hnamv daaih daix zuqc Si^me^on oix zuqc yietc liuz yiem wuov loh aqv, zuov taux Yosepv bungx ninh cuotv hnangv. Mbuo aengx mangc Yaakopv fungx ninh nyei dorn caux jienv Mben^yaa^min nzuonx mingh I^yipv Deic-Bung. 43 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc. Yiem Kaa^naa^an Deic-Bung maaih domh huaang domh ngorc kouv haic. Yaakopv nyei hmuangv doic nyanc nzengc mingh I^yipv Deic-Bung maaiz daaih nyei mbiauh mi'aqv. Yaakopv ziouc gorngv mbuox ninh nyei dorn, Meih mbuo oix zuqc aengx mingh maaiz deix mbiauh maah! Yaakopv hiuv duqv se gorngv ninh nyei dorn mbuo maiv mingh I^yipv Deic-Bung maaiz mbiauh nor, daix zuqc ninh mbuo ngorc daic nzengc aqv. Da'faam taux da'hmz yiemc. Yu^ndaa gorngv mbuox ninh nyei die, Wuov laanh mienh gorngv hniev nyei mbuox yie mbuo, se gorngv yie mbuo maiv dorh yie mbuo nyei youh-laai caux jienv mingh nor, yie mbuo liemh maiv duqv buatc ninh nyei hmien. Se gorngv die bun youh-laai caux yie mbuo mingh, yie mbuo ziouc mingh tengx die maaiz mbiauh. Mv baac se gorngv maiv bun youh-laai caux yie mbuo mingh, yie mbuo maiv haih mingh aqv, weic zuqc wuov laanh mienh mbuox yie mbuo, Meih mbuo maiv dorh youh-laai daaih nor, meih mbuo liemh maiv duqv buatc yie nyei hmien. Wuov laanh mienh se Yosepv, ninh mbuo nyei youz, mv baac ninh mbuo maiv hiuv. Ninh zungv gorngv jienv ninh oix hnangv haaix nor mengh nyei. Ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh gorngv nyei waac se hniev nyei. Se gorngv yie mbuo mingh nor, yie mbuo oix dorh Mben^yaa^min caux jienv yie mbuo mingh. Se gorngv maiv bun youh-laai caux yie mbuo mingh nor, yie mbuo yaac maiv mingh aqv, weic zuqc wuov laanh mienh mbuox yie mbuo, Meih mbuo maiv dorh youh-laai daaih nor, meih mbuo liemh maiv duqv buatc yie nyei hmien aqv. Da'luoqc taux da'cietv yiemc. I^saa^laa^en gorngv, Meih mbuo zoux haaix nyungc hoic yie ndongc naaiv kouv? Weic haaix diuc mbuox wuov laanh mienh meih mbuo aengx maaih dauh youz? Ninh nyei dorn mbuo dau, Wuov laanh mienh naaic muonc taux yie mbuo caux yie mbuo nyei hmuangv doic. Ninh naaic gaax, Meih mbuo nyei die corc yiem nyei fai? Aengx maaih youz nyei? Yie mbuo kungx ziux ninh naaic nyei waac dau hnangv. Yie mbuo fungc hiuv duqv ninh oix gorngv oix zuqc dorh youh-laai daaih? Yaakopv maiv haih fungc zoux ziouc gorngv, Meih mbuo zoux haaix nyungc hoic yie ndongc naaiv kouv? Weic haaix diuc mbuox wuov laanh mienh meih mbuo aengx maaih dauh youz? Ninh maiv hiuv duqv gorngv Yosepv hiuv nyei. Mv baac Yaakopv hnamv daaih, se gorngv ninh nyei dorn mbuo maiv gorngv nor, wuov dauh maiv haih hiuv. Da'betv taux da'juov yiemc. Yu^ndaa gorngv mbuox ninh nyei die, I^saa^laa^en, Tov bun wuov dauh dorn caux yie mbuo, tov bun wuov dauh dorn caux yie mingh maah! Yie mbuo ziouc cuotv jauv mingh aqv. Die caux yie mbuo caux yie mbuo nyei fu'jueiv yaac maiv zuqc ngorc daic. Yie longc yie ganh nyei maengc zoux ndaam-daauh. Die heuc yie ganh beu naaiv dauh dorn duqv nyei. Se gorngv yie maiv dorh ninh nzuonx taux meih naaiv, yie laengz yietc seix ndaam-dorng. Ninh nyei gorx mbuo gorngv taux yietc zungv gorn-baengx bun ninh nyei die muangx. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maiv duqv baac baac mbuox nyungc-nyungc wuov dauh mv baac wuov dauh qaqv naaic ninh mbuo, naaic taux ninh oix hiuv nyei nyungc-nyungc jauv-louc. Liuz Yu^ndaa laengz beu jienv Mben^yaa^min. Ih zanc maaih mienh laengz beu jienv Ziouv Yesu yiem Yu^ndaa fingx daaih. Ziouv Yesu zipv naaiv norm gong. Ziouv Yesu se goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Ziouv Yesu zipv zuiz div mbuo. Yie maiv haih ei jienv Ziouv dingc daaih nyei zoux duqv. Kungx Ziouv Yesu ganh hnangv daaih beu jienv yie, siev ninh nyei maengc weic yie. Da'10 yiemc. Se gorngv maiv hnangv naaiv zuov lauh, yie mbuo zungv mingh duqv i nzunc nzuonx daaih aqv. Yu^ndaa gorngv, Se gorngv maiv hnangv naaiv zuov lauh, yie mbuo zungv mingh duqv i nzunc nzuonx daaih aqv. Buatc Yu^ndaa gorngv nyei waac se hnangv jangx oix gorngv deix ninh die, se nqemh ninh die donc fai ninh die mv muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Aengx mangc 11 yiemc. I^saa^laa^en gorngv mbuox ninh nyei dorn mbuo, Se gorngv za'gengh oix zuqc dorh ninh mingh nor, meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Oix zuqc dorh deix naaiv norm deic-bung gauh longx jiex nyei ga'naaiv mingh zoux zingh nyeic bun wuov laanh mienh. Zorqv deix ndiangx-zung ndaang caux deix mueiz-dorngh, ndie-ndaang, mu-yorc, caux nyungc biongh ngaanh ndaang caux an-maan biouv dapv jienv ga'naaiv dorh mingh. Mbuo buatc nyei, ninh dangx nyei se hnaangx ninh mbuo maiv maaih njuov. Zeiz nyei, ninh mbuo maaih nyei se zorqv deix ndiangx-zung ndaang caux deix mueiz-dorngh, ndie-ndaang, mu-yorc caux nyungc biongh ngaanh ndaang caux an-maan biouv dapv jienv ga'naaiv dorh mingh. Hnangv naaic Yaakopv gorngv ninh mbuo oix zuqc dorh deix ga'naaiv benx zingh nyeic dorh mingh bun. Mbuo aengx mangc 43 zaang 12 taux 14 yiemc. Meih mbuo yaac oix zuqc dorh nyaanh gauh camv mingh ndaangc wuov nzunc i gouv. Oix zuqc dorh dongh yiem mbuoqc wuov deix nyaanh tuix nzuonx, nziex ninh mbuo dapv dorngc mv bei. Gunv dorh jienv meih mbuo nyei youz mingh lorz wuov laanh mienh. Tov Nernh Jiex nyei Tin-Hungh bun meih mbuo yiem wuov laanh mienh nyei nza'hmien duqv ninh korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv Mben^yaa^min caux Si^me^on dorh nzuonx. Yie ganh aeqv, maiv gunv oix zuqc guangc yie nyei fu'jueiv yaac ceix ninh aqv. Hnangv naaic mbuo buatc Yaakopv bun Mben^yaa^min caux jienv ninh nyei gorx mbuo mingh. Dongh a'hneiv haic nyei ziangh hoc, ninh mbuo yietc zungv souv jienv Yosepv nyei nza'hmien. Mbuo buatc taux Yaakopv mv haih fungc zoux aqv, weic zuqc se gorngv mv bun mingh, ninh mbuo yaac mv duqv hnaangx nyanc aqv. Mben^yaa^min nyei gorx mbuo yaac mv mingh se gorngv mv bun Mben^yaa^min mingh. Se gorngv bun Mben^yaa^min mingh, yaac mv hiuv gorngv hnangv haaix nor. Yaakopv se oix zuqc zoux hnyouv aqv, oix zuqc laengz bun Mben^yaa^min mingh aqv. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 15 yiemc gorngv, ninh mbuo muoz-doic ziouc cuotv jauv mingh I^yipv Deic-Bung, aengx dorh jienv zingh nyeic caux nyaanh gauh camv mingh ndaangc wuov nzunc nyei i gouv, yaac dorh jienv Mben^yaa^min mingh. Mingh taux I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo bieqc mingh lorz Yosepv. Meih seix hnangv mangc gaax, Yosepv ninh nyei m'zing mangc jienv Mben^yaa^min. Yosepv yietv duqv buatc Mben^yaa^min, ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor? Mbuo buatc taux gorngv Yosepv gengh hnamv haic ninh nyei youz, se ninh maaih Mben^yaa^min benx ninh nyei youz, dongh juangc maa. Ninh gengh hnamv haic ninh nyei youz. Ninh nyei hnyouv hnangv haaix nor hnamv? Yie hnamv daaih ninh gengh maaih orn-lorqc, dongh ninh duqv buatc ninh nyei youz. Tov Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih hnyouv hnangv naaic nor, oix duqv buatc Ziouv Yesu, yaac bun mbuo maaih orn-lorqc nyei gan Ziouv Yesu hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv mbuo za'gengh hnamv haic Ziouv Yesu, mbuo yaac oix buatc Ziouv Yesu. Mbuo haih duqv buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei ziangh maengc nyei. Mbuo haih duqv buatc Ziouv Yesu se mbuo oix zuqc zanc-zanc doqc Ging-Sou, zanc-zanc muangx Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, yie hnamv daaih mbuo yaac haih duqv buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo yaac gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic doix jienv naaiv norm ziangh hoc yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi se tov Tin-Hungh ganh caux dauh dauh dongh yiem, yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepv dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie zunh kuv fiem Ziouv gengh lorqc haic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.